esperen. Ahora sí, esperen un poquitín. Y, ay. Bueno, nada más. Vean esto que es súper gracioso. Creo que cuando lo vean les va a recordar a algún meme. Cuando vean esto les va a recordar a un meme. Helicóptero, helicóptero. Tarracóptero, tarracóptero. En serio, parece ese meme. Bueno, bye.